Lub ntuj tsim ces lub teb xeeb, ua cas tsim noob neej los rau lub ntiaj teb no ces tsim tau ob niam txiv Hmoob los ua neeg rau lub ntiaj teb ces no 12 haiv neeg nqis los ua neeg rau lub ntiaj teb ces ob niam txiv Hmoob nyuam qhuav muaj ib tug tub xwb, muaj ib plab me nyuam xwb ces dab tsov hlob hlob ces twb muab ob niam txiv tom tuag tas lawm ces tshuav tus me nyuam ua ntsuag nrog luag ntiaj teb tib neeg nyob txom txom nyem, niaj hnub mus sau taws coj los pauv luag ncuav pias noj xwb, mus pw nram qhov cav sau luag plaub qaib coj mus, plaub npua coj mus ua chaw pw ces los hu ua txiv nraug ntsuag plaub qaib no xwb. Ces txiv nraug ntsuag txom txom nyem ces txiv nraug ntsuag kuj tus zoo zoo nraug ho tawv muag nyias nyias ho me ntiv tes ntiv taw puv nto ntsis plaws tab sis txom txom nyem tsis muaj dab tsi hnav, npua dag nyog npog yij xwb. Rub ntawm xub ntiag coj mus vov nraum caj tw los ntawd tawm, rub nraud los vov ntawd los caj tw tawm. Txiv nraug ntsuag txom txom nyem ntsu kauv hnav ces muaj ib hnub ces nom tus tub txawm tuaj hais tias, Ntsuag, koj nrog kuv mus yos hluas nkauj yom? Ntsuag hais tias, Au, nom tus tub, kuv tsis nrog koj mus, kuv twb tsis muaj ris tsho hnav, kuv tseem nrog koj mus yos hluas nkauj, kuv tsis mus. Ces nom tus tub hais tias, Mus xwb, hmo no kuv tuaj lig kuv tsis tau luag, tsis muaj neeg ua kuv luag, hluas nkauj nyob deb, koj cia li nrog kuv mus xwb. Ces hais li cas los Ntsuag tsis mus, hais li cas los tub nom yuav kom mus xwb. Ces nom tus tub thiaj hais hais ces txiv nraug ntsuag mas thiaj tau mus lauj. Ces ob tug mus txog tom txiv huab tais Phas Nyas tus ntxhais ces ib tag hmo nyob lauj. Cia txiv nraug ntsuag mus zaum hauv qab lawj ces nom tus tub txawm nce mus nrog no huab tais tus ntxhais tham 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 ib tsam qab yuav qua ces nim no txiv nraug ntsuag tias, Nom tub, tsis coj kuv rov mus pw no no kuv yoov tom tom kuv li os. Huab tais tus ntxhais tias, Ua, es koj tuaj koj coj txiv nraug ntsuag tuaj pob. Wb tham ib tag hmo tav no ntshe koj no vwm dab ntub es koj lam ua npau suav xwb. Rov qab tham tham ib me ntsis txiv nraug ntsuag rov tias, Nom tus tub, tsis coj kuv mus pw yoov tom tom kuv no ho. Ces Ntxawm hnov dheev ces Ntxawm hais tias, Ub, koj coj txiv nraug ntsuag tuaj tiag. Koj cas yuav coj txiv nraug ntsuag tuaj koj tsis coj los pw hauv tsev? Kuv txiv xyov yog huab tais lawm, tus muaj nyiaj los kuv txiv hlub, tus pluag los kuv txiv hlub, tus tuag los kuv txiv hlub, me kab me ntsaum me nas me noog me xyoob me ntoo nyob ntiaj teb no tag nrho kuv txiv hlub tas xwb, kuv txiv thiaj nyuam qhuav tau tus nyuag huab tais xwb. Koj coj tuaj no koj tseem tsis coj tuaj los pw saum tsev no koj tseem coj, kuv txiv hnov mas kuv txiv tsis txhob mus qw xa wb pob ntseg paum tas li os. Ntxawm sawv tsees tuaj kab teeb sab ntuj, txiv nraug ntsuag zaum tib pob hauv qab lawj yoov muab tom tom ho, ko taw mas ntxhiv tsis ntxhiv ho, es taw yam haum vaj ho, ib tug mas teb teb muag ces Ntxawm ya ntxiag tuaj txog ntua ces Ntxawm muab dej los ntxuav txiv nraug ntsuag tas nrho, Ntsuag, cas tuaj tsis los tsev nyob no? Muab dej ntxuav Ntsuag tas ces Ntsuag dawb dawb ces Ntxawm ya ntxiag mus muab kiag Ntxawm tus nus cov ris tsho los rau Ntsuag hnav tas. Ntsuag tus zoo zoo nraug plaub dub dub yam laus noog dub, ob lub qhov muag dub dub, cov hnia dawb dawb ho muaj muaj cag ces Ntxawm nyiam lauj. Ntxawm tias peb mus pw saum tsev no ces coj txiv nraug ntsuag mus pw ces Ntsuag pw tim phab ntsa, Ntxawm pw ib sab, nom tus tub pw nrub. Ntsuag tias, Ub, luag yog nom tub cas luag tau kov hluas nkauj mis os, yus txiv nraug ntsuag tsis tau kov mis. Ntxawm, Ces kuv pw nruab nrab tsam ib ntsis kuv txiv hnov mas peb tuag li. Ces Ntxawm sawv los pw nruab nrab ces nom tus tub hais tias kom Ntxawm tig xub ntiag rau tom nom tus tub. Ces pw ib me ntsis ces Ntxawm saib nom tus tub mas tus niag plaub hau caws caws ho, niag pob ntseg yog pob ntseg nyuj ho, niag txiv caj ntswm yog yam lub niag txiv qos npua, niag qhov ncauj nees. Ces tus niag mas tes taw mas npuav npuav luam yeeb daj tag ho, cov niag pa luam yeeb tsis tshem saum cov niag plaub hau yam huab tag hnub li ho, mus kev mas dem daws ntshij ho. Ntxawm ntsia txiv nraug ntsuag zoo zoo nraug duav nqe nqeb ces Ntxawm tig loo rov mus puab kiag txiv nraug ntsuag sab khawm nkaus txiv nraug ntsuag ces, yog nom tus tub tsis zoo siab li. Ntsuag, wb mus tsev Ntsuag. Ntxawm tias, Koj muaj tsev koj yuav mus koj mus koj, Ntsuag twb tsis muaj tsev, Ntsuag nrog kuv pw kaj ntug Ntsuag mam los. Hais ces txiv nraug ntsuag thiab Ntxawm nkawd pw kaj ntug ces Ntsuag los ces nom tus tub tsis txaus siab lauj. Nom tus tub hais tias, Tam tseeb, ua cas tseem yuav mus coj nyuag tsov tom ntsuag plaub qaib ntawd nrog yus mus yos yus tus hluas nkauj es hmo no hluas nkauj tseem nyiam nws lawm tseem tsis nyiam yus. Tam tseeb chim tas npaum no muab nws ntxias mus tso kom lawv muab nws tua pov tseg lauj. Ces nom tus tub ya ntxiag tuaj hais tus tub nom, txiv nraug ntsuag mas thiaj yog tus tub nom, nom cov tub mas tsis tsim txiaj na. Ces Yaj Ntxiag tuaj hais tus tub no tias, Txiv hluas ntsuag, koj nrog kuv wb mus ua luam es koj tsis kuv nra ntaub no mus es yog hais tias mus muag tau tsob peev ces kuv yuav, muag tau tsob paj ces koj yuav xav. Coj tsob paj los mus rau koj them nqi poj niam xav, hluas nkauj nyiam koj es koj sim noob neej xav. Ntsuag tias, Tsuav yog koj hais los mus kuj mus tiag, ua neej nyob no yeej yuav tau khwv kom tes tawm hlwv os, yeej yuav tau yoos tshaib yuav cia rau yoov tom, mas yeej yuav cia dej nag hlob los yuav tiv, yuav nyoos txoj kev txom nyem tso. Tes tawm hlwv qhov muag los ntshav mas mam li los tsis noob neej rau ntiaj teb mas thiaj txawj thiaj ntse, mam li thiaj los ua nom mas thiaj tsim nyog. Ua koj qhev los tau no, kuv xyaum ua qhev tso. Ua neej nyob na yuav tau xyaum ua luag qhev thiaj li tsis txiaj lawm ces txiv nraug ntsuag kaj ntug plaws ces txiv nraug ntsuag tuaj txog ntua ces nom tus tub tu rau ib nra ntaub txij nkaus taub hau ho muab tau lub nyuag khaub ris rau ntsuag hnav os, tis ib txoj hlua khiab xwb qwb tag nrho tseem tis hlua khiab hauv pliaj huv ces ntsuag los ris nra ntaub ces sawv peb hauv caug tsis tau ces ntsuag tias, Koj phem heev kuv tsis ris lawm, yuav mus muab ntau tag npaum no rau kuv ris. Ces nom tus tub tias, Pom yog mus ua luam ces ris hnyav no mus ces mus ib ntsis ntsib neeg ces muag mus muag mus muag mus thiaj tau nyiaj ntau los as. Yog los, tiam sis mus no sam txhob yuav dab tsi ntxiv lawm. Tsis yuav li tiag. Ces txiv nraug ntsuag, yog hais tias koj yuav sam koj ris koj lawm, kuv tsuas ris nra ntaub no xwb lauj. Ces nom tus tub mas tib tug me ua tuam los pav ho mus kev mas nrig rab me pas khaub yog khaub yog xwb ho mus yam tus me nom lug. Ces txiv nraug ntsuag ris nra niag ntaub mas sawv peb hauv caug mam li sawv tau. Ces hauv caug ua hauv caug chim tas mas mam mus ces ob tug mus txog pem qaum tsev ntsib kiag tus phuj thau nplog, nqa kiag tus niag nab raj kub sai, niag nab luaj nkaus raj dej chev peb vog los tias, Nom tus tub neb mus dab tsi? Hov, wb yuav tuaj mus ua luam. Koj mus dab tsi los niag phuj thau? Kuv tab tom coj kuv tus nab no mus nrhiav cov pas dej uas muaj ntses es kuv yuav tso ntawm ntses. Ntsuag, wb yuav yom Ntsuag? Ntsuag tias, Hov, yog kuv twb ris tsis tau, koj yuav ntshe koj ris ua. Ntsuag, ib txoj kev wb mus no mas muaj ib lub pas dej mas koj tsis tau mus dua, ntses mas coob tsis coob na, pas cas pas phiab pas mooj pas xoo pas yuais nyob hauv mas nkag tej txheej mas tso plhuav tus nab no mus ntes. Tej pawg luaj tej pawg pob kws ces koj nyob ces kuv mus hu lawv tuaj yuav ces tau nyiaj los yuav poj niam rau koj tiag. Ntsuag tias, Yog koj pom muaj pas dej yuav koj kuj ris, kuv yuav kuv ris. Thaum laus tau peb laj nyiaj peb laj kub yuav kiag tau tus nab ntag, phuj thauj daum muag kiag rau, fiab kiag tau ib lub tawb ntim kiag rau tus nab muab khuam kiag rau Ntsuag ris thiab. Ntsuag tias, Hov, yus kuj yuav phem ua luaj li, nom tus tub, yuav tsim tus tub no ua luaj li no ces nom tus tub twb tsis paub thiab lauj. Ces ris kiag tus nab mas mam nkag mus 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 txog pem toj siab teb xyw os, tawm plaws rau ib lub dawm kho siab zim ntsib kiag tus yawg phuj thauj nqa tug niag dav mas loj tsis loj luaj xub yib ho, niag qhov muag luaj tais phiab, niag taub hau luaj hub liab los ntag lwm. Niag dav mas niag kaum yog kaum noog pob ntseg miv los ces, Neb mus dab tsi nom tus tub? Txiv nraug ntsuag, wb yuav tuaj mus ua luam. Ua neb mus luam, koj mus dab tsi? Kuv tab tom coj kuv tus dav no mus nrhiav cov hav txiv vaj khaum daj haum vaj noog roov noj thiab nquab ntsuab thiab nyuag nas nyuag noog noj, tso kuv tus dav no nplawm mas, ha, yog nas noog poob pawg lug mas khaws tau tsheej pawg muag xwb tiag. Txiv nraug ntsuag, wb yuav yog? Ntsuag tias, Hov, yus, kuv twb ris tsis tau niag dav koj niag taub hau luaj hub liab qhov muag luaj tais phiab thiab tseem yuav dab tsi thiab. Txiv nraug ntsuag, koj tsis paub txoj kev wb yuav mus no koj tsis tau mus dua. Hav zoov nuj txeeg os, haum vaj noog roov mas ya nroo ntws ho qaib qus qua ruag, nraj yig lauv tsaws mas quaj zeev ntxhe ntws. Wb mus txog hav txiv vaj khaum daj ces kuv tso nplawm ces koj nyob ces tej pawg nas tej pawg noog ces luag tuaj ces khaws muag ces yuav nyiaj rau koj yuav poj niam xwb las. Yog yuav ces koj ris koj lawm, kuv ris tiag. Tshwm kiag peb laj nyiaj peb laj kub yuav kiag tau niag dav thiab ntag, fiab kiag tau lub tawb nog kiag rau Ntsuag ris thiab. Ces Ntsuag hais tias, Ub, cas koj phem ua luaj li, twb tias koj ris koj no ne, tsis ris tsis ris no xwb ntag. Ces rab pas khoo ntshis Ntsuag ces tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj niam muaj txiv, luag mas nom tus tub mas ntaj xis kas xais phom xis neem mas nyob nruab dua twb Ntsuag qia pob ntseg xwb ces Ntsuag ntiv tsis tau. Mus ib chim nqis plag toj tag nrho txog hnov dej nrov nrov nrad ntag lauj, ntsib kiag tus yawg phuj thaub nqa tus niag thais liab mas loj tsis loj noob qes luaj plhauj taub ho plhu xiav lus ho caj npab ntug qas nthoob ho plhu mas xiav lus cuag thawj liab ho hniav mas dub nciab cuag hniav puab thawj li ntag lauj. Ces niag no, Koj mus dab tsi los? Nom tus tub, neb tuaj mus dab tsi? Wb tuaj mus ua luam. Koj mus dab tsi los? Kuv tab tom coj kuv tus liab no mus yos dej txiv na, kuv tus liab no mas dej txiv mas, txiv maj qab tha thiab maj com thiab, txiv maj ais paum thiab maj kiab maj huv mas. Qhov twg koj mus de tsis tau ces koj tso kuv tus liab no mus de puag tom qhov cov txiv loj loj zoo nkauj mas, tej pawg txiv tiag, khaws luag tuaj yuav ces khaws muag xwb lawm. Koj puas muag? Muag xwb. Ntsuag wb yuav yom? Ho yuav kuv twb ris tsis tau, tseem mus yuav, koj yuav ntshe koj ris. Ntsuag na, koj tsis tau mus txoj kev wb yuav mus no mas luag cog txiv xyoob txiv ntoo txiv hmab txiv mas qab thaas mas cos mas ntau tsis ntau lauj. Yog wb yuav kiag tus liab no mus de mas tej pawg txiv xwb mas nyob muag xwb tiag. Yuav kuj yuav, yuav koj ris, kuv yuav kuv ris. Thov loo peb laj nyiaj peb laj kub yuav kiag tau niag liab, hiab kiag tau lub pob tawb khuam kiag rau ntsuag ris thiab ces ntsuag tias, Nom tus tub koj phem dhau, koj tsis paub hais tias nyob tsam lwm hnub kuv ho yog tub nom lawm cas koj yuav muab kuv ris tag npaum li no. Koj tsis ris thiab mas koj tuag zaum no ntag. Txog mus txog nram pas dej nrad ces wb tso nab ntes ntses nrad ces kuv mus hu lawv tuaj yuav xwb tiag. Ces ntsuag tias lam ris, ntsuag maj mam nkag nkag tes taw los av tas ho caj qaum mas ua paug viag lauj, caj tw mas ua paug viag mus txog nrad ces tib lub pas dej loj tsis loj lauj, lub pas dej mas kawg nkaus qab tsuas qaum tsua mas ntshai muaj peb plaub ias ntaj mas txoj hauv mas pam phiab pam cam pam mooj pam yuais mas laim ua ntshua pem niab mas nom tus tub dhia rau qab pas dej npuaj teg luag ib zaug tias ntshai yuav tau nyiaj ntau heev lauj. Ntsuag wb tso ntes mas tso tus nab ntes mas koj nyob qhov no zov na, kuv mus hu lawv tuaj muag. Ntsuag tias, Nom tus tub, nim nab los yuav lam txawj ntes ntses na, tso ces tsis khiav xwb las. Nws txawj ha mus hais dab tsi li ntawd, yog koj tso saib koj lav, kuv lav kuv tiag. No ces nom tus tub tso plhuav nab tawm plaws nrov xev los txog ntua nab nqhis dej, nab khoov kiag mus haus dej hauv nqos pas dej. Nom tus tub tias, Sib npaug, sib npaug, sib npaug, nws xauj pom cov loj loj ntawd, zaum no nws yuav ntes ntawd, koj saib tso tso. Ces nom tus tub tias, Nab koj ntes cov loj txheej saum ua ntej no, nab ntes cov loj tso no ces nws tseem dhia mus rau qab pas dej hauv pas tseem qhia tus nab mus ntes ces nab saib nom tus tub tsis ntsia ces nab xev no tim ntug dej ces ntsuag tias, Nws yuav ntes qhov twg saib nws ua paj dawb co co puas tau xwb no ces nom tus tub dhia loo los txog ntua rho hlo riam twb nkaus ntsuag caj dab, Koj mas tuag kiag qhov no, koj mus caum tsis tau nab, koj tuag. Ces txiv nraug ntsuag sawv tsees pas tseeb khiav kiag dhia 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 mus ntsiab nkaus nab qau tw rub rhe, Nab, koj tsis nrog kuv rov qab ces kuv tuag zaum no li lawm. Nab tias, Txiv nraug ntsuag, kuv nim yuav txawj ntes ntses na, kuv puag kuv qe pem qhov tsua, nws phauj Thoj Daum ces tuaj muab kuv ntes los auv lam ntsw khob phes xwb. Nws dag tias kuv txawj ntes ntses no, muab kuv muag rau neb xwb, kuv tsis txawj ntes os. Koj tsis nrog kuv rov qab ces kuv tuag zaum no tiag. Txiv nraug ntsuag, kuv xav koj txom nyem, koj tso kuv xwb. Kuv xav li no, nom tus tub ntawd rau khau tes taw dawb niag mus tsis tau kev, koj los txom nyem tsis txom, koj txom nyem npaum no caj qaum teb tawb tas, mus txog yog hais tias nws tsis tua koj los tseg nws tua koj ces koj cia li muab kiag lauj kaub poj ntsuam pauv yias thawj tsheb xwb no mas, rho hlo riam twb koj caj dab ces koj rho hlo riam twb nkaus nws plab thiab xwb ces nws tib nkaug koj, koj tib nkaug nws ces neb ob leeg tuag si. Tiam sis nom niag tub ntshai ntshai tuag, nws tsis tua koj. Koj muab kuv tso mus es lwm hnub koj muaj plaub los koj mam hu kuv na. Aw tiag, tiag. Muab nab tso plhuav lawm ces rov loo los txog ntua ces nws yuav tau taug li mab qau, kuv twb kom txhob tso, koj muab tso koj mus caum koj tid os. Yog nom tus tub rho hlo riam tias koj qhov chaw tuag yog qhov no kiag tiag ntsuag. Tas tseeb ua neej txom nyem npaum no tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj kwv muaj tij, muab yias thawj tsheb thiab lauj kaub poj ntsuam sib pauv qhov no kiag. Rho hlo riam twb nkaus nom tus tub plab thiab, koj txawm tuag kuv tuag thiab tiag, kuv mas haj yam txom nyem xav tua koj xwb no. Yog li mas txhob tua, txhob tua, dim plaws ntag lauj. Ces ris kiag ua niam no tus dav thiab tus liab mus ces mus ib hnub tav su ntawd txog kiag zoov nuj zoov lim xiab tiag lauj. Ob tog tsaus haum vaj noog roob quaj nroo ntws ho nraj yig lauv tsaws mas hi ho huav hi ho huav li lauj. Haum vaj noog roob mas ya nrov pis pag ho nquab ntsuab mas hib xyauj hib xyuav hib xyauj li lauj. Noj txiv vaj khaum ces nkawd mus nres kiag rau tsob txiv vaj khaum loj loj so hauv ces teb ntseeg ces ntsuag, nom tus tub tias ntsuag lauj, wb nyob qhov no wb tso dav ntes cov uas nim no uas nquab ntsuab saud tso, koj nyob qhov no tso kuv, kuv mus hu lawv tuaj yuav. Ntsuag tias ho yog niam txawj txawj nplawm os, tso nab nab twb lawm nab kuv mam ev kuv coj mus muag tau li cas yuav li ntawd. Yuam tag npaum koj nws yeej txawj nplawm xwb na, tsis txawj nplawm es luag lam muab muag rau yus na, nws yuav mus txawj na, tso xwb, koj tso sis koj lav na. Tas ces qhib plho lub tawb los tau ntawd tso plhuav tias dav koj nplawm cov nquab ntsuab uas ya peeg rau thiab cov hauv vag saud rau wb muag yog. Dav mas tis cawm tas mas dav mam tuaj ti no kev ntsia saud nws, nom tus tub tias koj saib nws yuav nplawm ces coob coob ntawd no no, nws ntsia ces ntawm xwb ntag ces dav twb yog kom tau tes kom tob txhav zoo ya khiav xwb ces nom tus tub tias, txiv no tias ib me ntsis nws yuav ya tsis na, nws ua tau tes ua tau tes saud ntag no ho. Tseem qhiav mus dab nplawg kiag cig tod no, nws tseem ntsia tod dav saib zoj no, tus tub tsis ntsia ces dav phawj phawj khib khuab hav nplooj tsawb co co tod thiv ces nws tug tias, Ne ne, duav yuav co co puag ntshav tod. No tus tub rov loo los, Koj tsis mus raws dav mas koj tuag tam sim no ntag. Ntsuag ntsuag ces, Kuv twb tias kom koj txhob tso, nws yeej tsis txawj, kuv maj mam cig no, koj twb tso koj lav no tseeb tseeb na. Ces ntaus ntsuag tuam ya tuam ya mus txog tom cav, dav tseem ntsis plaub ntsiab nkaus, dav caj qaum rub rhe los tias, Dav, koj tsis nrog kuv rov qab ces kuv tuag li. Ntsuag, kuv niam txawj txawj nplawm cov noog saud los kuv lam ya ua si no, niag phoj thaub daum cuab vas pem dawv ces mas kuv pem xwb lam. Nws coj kuv los mus ua auv lam lawm, neb yuav yuav muab kuv muag rau neb, kuv niam nplawm nplawm cov saud, kuv cov me nyuam nyob tim qab tsuas sab lawm, kuv rawm mus tsam tuag tshaib os. Es koj tsis mus ces kuv tuag xwb las. Kuv xav koj txom nyem dhau ces nom tus tub tsis hlub koj ces rov mus txog ces muab lauj kaub pauv kiag yias thawj tsheb xwb los mas. Nws tib nkaug riag koj ces koj tib nkaug riag nws kom neb ob leeg tuag mus xwb, xav txom nyem npaum li koj no. Tab sis nws yeej tsis kam tua koj, nws ntshai ntshai tuag no, cov tub ntawd mas nws tshee tshee los mas ua sau noj li mus kev khaub yauj li ntawd xwb na. Ces rov loo los txog ces txiv nraug ntsuag tias, Niag hmov qaug niam tuaj tau li os. Koj tuag kiag qhov no tag. Ces ntsuag tias, Tam tseeb kuv twb tias kom txhob tso, koj keej tias koj mus caum me dav zaum thib pob tod ne. Ces rho hlo riam twb nkaus ntsuag caj dab, ntsuag rho hlo riam twb nkaus yawg plab thiab ntag, lauj kaub poj ntsuam ua siab pauv yias thawj tsheb. Ces no tus tub tias, Koj txawm tua kuv thiab tuag thiab. Yog no txhob tua kuv. Ces dim hiav lauj. Ces dav hais tias lwm hnub muaj plaub dav mam pab ntsuag no ces tsim liab mus ces ob tug mus dhau plaws lub zoov num xiab ob tog tsau tsaws mus tshwm plaws rau luag tiaj nrag txiv hmab txiv ntoo mas paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab lawm, yuav txog kiab txog khw tiag lauj. Ces txiv hmab txiv ntoo mas siav ntsa iab li, txiv maj cos maj kiab maj qab tha mas tsis paub hais li lauj. Ces nom tus tub tias, Ntsuag, wb tso tus liab no de cov txiv no es koj nyob kuv mus muag yog, kuv hu lawv tuaj yuav wb muag yog. Liab no yuav mus txawj de no, tso ntsis ces tsis dhia li nab liab dav xwb las. Nws txawj tsis txawj luag tsuas khav liab nplaum ntoo xwb las. Liab mas dai tau tej me ceg mas nplaum ntoo xwb, tso ces khiav. Koj tso, koj lav koj lav, kuv lav. Khiav khiav mus de kiag tau ob lub txiv los txog ntua, tso plhuav tus liab tawm plaws los. Liab, noj ob lub txiv no tso as, mus de cov txiv liab liab zoo zoo nkauj saud rau wb muag na. Ces liab tshaib tshaib ces liab nthos nkaus tau ob lub txiv los noj no, lawv kiag noj kev ntsia, noj kev ntsia, de cov ntawd na liab. Koj saib liab noj tsaug tsaug liab yog os, cov loj loj ntawd no no txiv nraug ntsuag. Ib chim mas koj nyob qhov no mas, no kuv no mus hu lawv tuaj khaws cov txiv no ib pawg muag koj tau nyiaj xwb. Ntsuag tias, Nws yuav mus txawj ntsis nws noj tsau ces nws muaj zog dhia ces daj li nrad lawm xwb las. Koj yuav mus paub no nws lam mus saud, tsis noj hais ntawd nws yeej mus saud ho yog liab yam liab txoj no noj ntsia saud, yuav mus saud tiag no. Ces txiv nraug ntsuag, nom tus tub tseem mus xyuas txiv tias de ces no de ces no, tsis nco qab saib liab ces liab saib zoj tsis ntsia ces liab khib khlauj nram cov niag hav laj kab dais lawm ces ntsuag tias, Ne ne, niag dhia caj twg xiav lus nrad li lauj no. Ces nom tus tub ya ntxiag los txog rho hlo riam tias, Koj tsis mus raws ces liab dim koj tuag kiag tam sim no ntag. Ces txiv nraug ntsuag khiav khiav mus txog ntua ces nthos nkaus liab caj qaum rub rhe los, Liab, koj tsis rov qab ces kuv tuag zaum no thiab. Ces liab hais li no, Ntsuag yuav ntsuag, kuv niam txawj de tej txiv ntawd no, kuv los puag ntuj ceeb tsheej los txog tom niag phub thob Hmoob teb, cuab lub niag nkuaj tod muaj lub niag pob kws nyob hauv, kuv tshaib tshaib kuv nkag mus muab noj no ces txhais tais kuv rau hauv xwb los ho. Nws ces yuav coj kuv los mus hlawv no, neb tias neb yuav no, ces muab kuv muag rau neb, kuv tsis txawj, kuv yuav mus kuv lawm. Ntsuag tias, Koj tsis mus ces kuv tuag xwb. Kuv xav na ntsuag na, niag tub nom ntawd muab koj tsim, nom niag tub muab koj tsim tag npaum koj, koj ib tug zoo nraug npaum li koj, koj ib tug neeg tsim txiaj npaum koj, koj yog tub nom lauj, niag ntawd yog nom niag tub lauj. Kuv hib koj tag npaum no kuv xav wb muab tso pov tseg rau koj nrog kuv mus rau kom nra niag ntaub nav poob, nws poob muab nws phob ntawm kev ne xav koj nrog kuv mus tso a. Lub caij txiv xyoob txiv ntoo siav kuv de wb noj, kaum xyoob tuaj kuv dam wb noj tso, koj nrog kuv wb khiav xav, wb txhob mus ua nws qhev xav. Ntsuag tias, Tam tsev yog txom nyem tag npaum no yuav dhia los dhia tiag, yog li wb dhia tiag tiag lawm, liab tus kuv pum koj tiag tiag no. No ces ob yawg dhia hav xyoob nrov nrov ntws ces nom tus tub tias, Niag mab qau, neb dhia los nws tsov tau lub ces. Ob yawg liab tias, Koj tiag no no ces ob yawg dhia mas nqa xyoob hov taub hau mas kub cuag zeb ho ho ho. Tso tshau xyoob tshum ob yawg tej no tho tas li ces nom tus tub mas yim cuaj tsis tso mo ni siab no tawg tsaws nkawd qab ces liab tias, Koj tiag no ces ob tug mas dhia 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 ces txog ntua nram qab tsua ces liab tias, Koj tsis los kuv ev koj no ces ntsuag paj pawg ntso liab caj qaum ces nkawd nqis kiag dua phab qab tsua daj dub nciab dua hauv mus nkaum pem tom qhov tsua ces nom tus tub caum tuaj txog saud ces tuaj, Niag mob qaug, mob qaug, dov pob zeb rau kom tuag no xwb ces dov dov pob zeb laj tsaug nkawd ces nkawd lawm nkawd ces xyov nom tus tub nkawd muab pov tseg xyov ciaj los xyov tuag ntawd lawm ces nkawd cia li mus nyob ces lub caij kaus xyoob tuaj ces nkawd lov tau kaus xyoob, liab mus lov kaus xyoob ntsuag no, pob kws siav liab los ntais Hmoob pob kws, nqa nplej nqa txiv cawj txiv ub txiv no ntsuag noj tau 3 xyoos ces ntsuag loj tiav hluas nraug tiag lauj, zoo nraug tsis zoo ho ntiv tes puv nto ntsis plaws ho duav nqia nqib ho ncej puab mas pav npawv cuag tsawb liab ho ib tug duav khov kho muaj ib rab toj pas khov tsis khov li lawm. Ces liab hais li no, Ib nraug ntsuag lauj, kuv los ntuj ceeb tsheej los na, txiv huab tais ceeb tsheej tuag lawm mas, niam no txiv huab tais ceeb tsheej tuag lawm mas tshuav tus poj niam mas kuv coj koj, koj zoo nkaus li huab tais ceeb tsheej ces kuv coj koj mus yuav niam huab tais, tso koj mus ua huab tais lauj, es wb thiaj tsis txom nyem lauj. Ua li ces es yuav cas mus txog, mus kev pem ntuj mus peb hnub, kev pem teb mus peb hlis, tiam sis wb maj mam mus kev pem teb peb hlis, wb mam mam nrhiav txiv xyoob txiv ntoo ua noj. Ces nkawd ntsuag tias, Txom nyem, mus los mus. Ces nkawd mus ces nkawd mus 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 tau peb lub hlis ces mus txog tom ntug zos lawm lauj. Ces liab hais tias, Ntsuag, koj nyob qhov no, kuv mus dag ris tsho los koj hnav os. Liab mus tom zos ces dev tom hu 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 hu. Ces niam huab tais tias, Ub, tub mab tub qhe, hmo no ua cas peb dev liab mus yuav tom luaj os? Ces tub mab tub qhe tawm zoj mus saib na ua ciav tub niag liab loj tsis loj. Niam huab tais, cas hmo no los ib tug niag liab cau pliaj tag npaum li os. Nej mus nug liab los dab tsi? Tub mab tub qhe tias, Liab koj los dab tsi? Ub, nej mus hais rau niam huab tais na, txiv huab tais ceeb tsheej tuag tau 7 xyoo no mas ris tsho ntuag tag nrho tsis muaj ris tsho hnav liab qab xwb. Kuv muab coj los txog ntawd nws tias txaj muag, mas laj mej pej xeem los coob thiab, kom niam huab tais hais laj mej pej xeem tuaj tos nws thiab, muab ib cev ris tsho mus rau nws hnav, nws yuav rov qab los xyuas niam huab tais. Ces niam huab tais hais li no ces rov los tias, Nej mus nug liab, liab hais cas? Liab hais tias txiv huab tais tuag tau. Liab nqa kiag mus txog ntua ces liab muab kiag kho kiag rau txiv ntxawg ntsuag hnav tag nrho ces ntsuag tsis txawj hnav, ntsuag tseem muab tsuj ib tug niag hneev taw rau ntawm sab niag uas ceg ci hneev taw nyob ntawd ntha ris thiab ces liab ntsia ntsia liab, Yus yog nom tsis txawj hnav ris tsho ntsis mus txog nais npab toj xeem laj mej pej xeem coob tag, li kuv coj rau mus dag dua kom tau khau rau tso. Lawv kiag tau ces liab nqa rov los dev rov qab tom vuj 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 vuj. Cas liab rov los tsis pom peb txiv los na? Nej rov mus nug saib. Liab cas koj rov los? Txiv huab tais tias cev no tsis yog cev zoo no na. Yog niam huab tais xav pom txiv huab tais mas kom muab kiag cev muam coos qha daj txhuv ho ntaj xis kas xais phom xis nees mos txwv lub pem mees ho kawm kiab tag nrho mas niam huab tais thiaj yuav hlub txiv huab tais kawg siab kawg ntsws. Yog tsis muab cev ntawd no yuav tsis los tu siab heev, yuav ua ib siab mus huab tais lawm lwm sab ntuj. Ces niam huab tais nkag kiag txaj muab kiag kaus mom kav xis kev ntaj phom xis kas nees mos txwv lub pem mees tag nrho ris tsho daj me dais luaj tais phiab tag nrho ho thaj kav xauj nyob saum xub pwg ho khau nom taw dub swb nrov ziag xwb txag xab xaim xauj mas mus kev mas nrov ziag ziag xwb txag ces tas cev no ntag, yog txiv tsis los thiab yuav tsis yog kuv txiv no ces nqa kiag mus rau liab, nqa cev no mus rau hnav. Liab saib zoj zaug no mas yog lawm ces liab tias ntsuag da dej no ntsuag lawm. Da dej dawb dawb txiav plaub hau zoo zoo ho txhua hniav no zaum no tas no lawm ntag no ces coj liab mus txog ntua coj ntsuag mus da dej ntxuav taw dawb dawb tag nrho txhua hniav, muab ntsuag plaub hau ntsis chev dub nciab tag nrho, muab muam coos qha rau ntoo kiag, kho ris tsho nom ris tsho tswv rau hnav tag nrho, muab ka la vav rau coj kiag, muab ntaj xis kas xais phom xis nees rau ntsuag sia, muab khau tawv dub tha xaim xauj rau ntsuag rau tag nrho, muab ib ntwg hlua khi kiag ntawm xub pwg, ntsuag yog huab tais ceeb tsheej tiag lauj. Ces liab hais no zoo rau wb tis npe os, koj txhob hu kuv liab os, kuv txhob hu koj ntsuag no, kuv hu koj ua txiv nom no ho koj hu kuv yog phaj nyas thas no. Ces ob yawg los ces yawg phaj nyas thas tawm plaws ua ntej khau yaug khau yaug ho txiv ntsuag lawv qab txiv nom lawv qab ces zaum no nom tub nom lawv qab tiag lauj. Tib tug kaus mom daj rhuv los ces laj mej pej xeem los lav mas tuav tes tuav taw mas tus kuj tias khiav tooj txha khua khua lub no, phaj nyas eej mas lauj no xwb mas lawv lav ces lawv tias kom niam huab tais dab tsi tuaj nrog tuav tes tom kev, niam huab tais tias ib ntsis nws nco nco ub no tham saum txaj no xwb ces Los txog hauv tsev ces laj mej pej xeem twb tua nqaij qaib nqaij npuas siav tas hos, xab phaj cawv cav xwm faj cawv tom tos txiv huab tais ceeb tsheej tiag lauj. Yog tiag lauj, los txog mas tus quaj li cas los muaj li ces nim no lawv rau nqaij tsw ntxiag ces liab mus sab laj tias, liab tias tsam txiv neej ntsuag tsis paub, liab tias, Txiv nom, txiv nom, wb mus nraum zoov sab laj tso. Nkawd tawm nraum zoov ces mus los mus yawg Phaj Nyas Thas, yawg tawm nraum zoov ces yawg Phaj Nyas Thas hais no, Txiv nom, wb los mas wb tsis tau paub lawv chaw tso quav tso zis nyob qhov twg, wb txhob noj ntau ntau, wb tsis tso quav ntawm tej txiv hmab txiv ntoo no mas me me xwb na. Rov qab los ces ib me ntsis ces lawv khi tes ces lawv ib sij ib khob cawv txiv huab tais zoo siab koj rov los ua peb huab tais lauj, ntuj ceeb tsheej rov zoo lauj no ces ntsuag txiv nom ib sij ib khob cawv ces tsis nco qab cov txiv mam kiab mam huv mam lub los ho mov mam lub los nqaij mas ces hnov qhov ntawd xwb ces tau ib plab ces ib me ntsis ces qaug cawv lauj. Ces lawv hais tias, Niam huab tais, tsam no txiv huab tais qaug cawv ces mus ntev thiab nco niam huab tais thiab ces kho chaw nkawd pw, tag kis tso muaj lus dab tsi peb mam tham lauj no ces laj mej pej xeem lawm tas ces pw pw ib ntsis pua chaw pem txaj qhuav rau yawg Phaj Nyas Thas pw pem os no ces lawv pua chaw pem txaj qhuav rau yawg Phaj Nyas Thas pw pem ces pw pw ib ntsis qab yuav qua ces txiv nom sawv los tias, Yawg Phaj Nyas Thas, Phaj Nyas Thas, dab tsi? Sawv los kuj koj, Ua cas, cas pheej mob mob kuv plab? Puas tas kuv twb tias kom txhob noj ntau tsam tso quav no ne. Koj rov qab mus koj poj niam qaug qaug cawv ces muab daim niag tiab thuav koj tso quav rau hauv daim niag tiab xwb. Kom nws ntuav ntuav li ces lawv kuv mam los tsa lawv tias yog niag ntuav. Txiv nom txog mus txog poj niam qaug qaug cawv ces txiv nom muab daim niag tiab thuav tso tau ib nyuag tau quav txiv hmab txiv ntoo rau hauv ces ntuav ntuav los txaj tas ces Phaj Nyas Thas mam mus tsa ob tug ntxhais tias, Ob tug ntxhais, neb sawv los, cas hmo no niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd qaug qaug cawv, ntuav ntuav los pam los txaj tas li tsw ntxiag kuv tsis zoo mus kov hauv ces neb los mus tu. Ob niag ntxhais sawv tsees los mus txog ntuj, ntuav los txaj tas ob niag ntxhais mam los muab ob niag niam huab tais nkawd ntxuav tas mus pua qhov chaw ntaub dawb dawb nkawd pw, muab ris tsho nkawd hnav tas mam mus muab txaj muab chaw coj los ntxuav qhib hauv na, hoob hnab hoob dej nyob hauv ces Phaj Nyas Thas tias lawv tso quav hauv ntag los yog hauv na dej nyob hauv no ces, ib chim ces no yawg Phaj Nyas Thas, txiv nom rov qab sawv los tias, Phaj Nyas Thas, dab tsi? Tsim no zoo li khwv tsis tshua mob plab lawm, kuv los hws qhuav lawm thiab yawg os, yuav tso quav los hauv daj dej hauv, tsev dej nyob hauv, tsev quav nyob hauv. Ces ob yawg thiaj paub tsev quav ces txiv nraug ntsuag nkawd mus ua huab tais rau ntuj ceeb tsheej ces tau peb hnub xwb lawm ces niam huab tais hais li no, Kuv txiv tuag lawm tau 7 xyoo, kuv tsis tau mus xyuas kuv yawm txiv li. Mas kuv nco kuv yawm txiv dhau, kuv yuav mus xyuas yawm txiv nawb. Es neb los ua huab tais los saib vaj saib tsev, neb los saib laj mej pej xeem, saib liaj saib teb, saib ncej nyiag ncej kub, saib nyiaj koom kub, saib roob saib hav, saib ntoo, es kuv yuav mus ntev ces yuav mus 3 xyoos, nco txiv heev lawm ho luv ces kuv mus 3 hlis nawb. Phaj Nyas Thas, Niam huab tais, niam nom los koj yuav mus los tau, niam no txiv nom wb los lawm ces wb ua wb hauj lwm os, koj mus tav twg koj mam los los tau, wb tau ua huab tais lawm. Niam huab tais nrov rig lawm tau peb hnub xwb rov loo los ntag. Ces Phaj Nyas Thas tias, Ua, niam huab tais, ua cas koj mus 3 xyoos los 3 hlis los puas yog ua rau 7 xyoo los tau no cas koj mus peb hnub koj rov los? Kuv txiv hais li no lauj, yog kom kuv yuav tus txiv no mas thov kuv tus txiv nram ntej ub huab tais ceeb tsheej mus qhov no rau tim kuv txiv mus kev pem teb mus 3 hlis, mus kev pem ntuj mus peb hnub. Kuv txiv yuav kom neb mus xyuas kuv txiv tso no lawm, peb hnub mus txog mas mam pub kuv yuav neb, yog peb hnub mus tsis txog mas tus no yog txiv qhev xwb, mas kom yaj yuav xwb no mas thiaj pub kuv yuav no, yog li neb yuav mus xyuas los tso lawm kuv mam yuav neb. Liab hais li no, tag kis wb mam mus, koj tuav txhuv rau wb na. Tag kis liab coj kiag ntsuag mus txog nram qab khav ces liab hais li no, Txiv nom, los puag ntuj ceeb tsheej los qhov no, los puag Xov Tshoj los qhov no ib nyuam qhuav los peb lub hlis thiaj txog, luag kom mus xyuas luag yawm txiv mus peb hnub txog, mus kev pem teb peb hlis txog tsis pub yuav no ces nyuaj dhau wb, twb tsis muaj ib lub nyuag dav ya twb tsis tuaj ib tug nyuag tim li, yuav li cas no ces nyuaj txhob yuav poj niam xwb, koj nrog kuv rov mus nyob hav zoov tso. Kuv nrhiav ua niam no ntsuag xyoob wb noj txiv ntoo wb noj xwb tso wb rov mus nyob hav zoov. Ntsuag tias, Kuv poj niam zoo nkauj tag npaum no mus nyob hav zoov kuv tsis pw li, kuv rov tab mas. Liab tias, Koj kuv pab tsis tau, mus qhov no puag tim yawm txiv yuav kom mus peb hnub wb ua cas mus txog no. Es tsis tau li, tau li, ces kuv tseg tsis tau poj niam li lawm. Kuv poj niam plab muag luj luj dib mas mog. Ces liab hais li no, Ua thaum dav dim dav hais cas, dav tias dav mam pab pab no, ua thaum ua nab dim nab hais cas, nab tias muaj plaub mam pab, ces koj hu tam sim no xwb tiag, koj tsis pab ces wb tuag zoo no li tiag, tswv yim tag nrho qhov no ntag os. Txiv nraug ntsuag xav zoj ub yog ntag, txiv nraug ntsuag tsa hlo tes rau lub ntuj tias, Niam Nkauj Hnub nraug Hli kuv niam thiab kuv txiv. Qhov twg txhob muab niam thiab txiv tso pov tseg os, leej twg tso niam txiv pov tseg mas nws nyuaj. Kuv niam thiab kuv txiv, neb txawm yug kuv caij nrees kuv xwb qwb. Niam Nkauj Hnub txiv nraug Hli av niam ntuj txiv, es kuv txoj kev neb tsim kuv los ua neeg rau lub ntiaj teb tseem tas qhov no los tseem tshuav, yog tshuav kuj los pab kuv tam sim no, kuv yuav tau poj tau sev. Luag tseem tsim hais tias kom mus kev pem teb 3 hlis mus txog luag tsis yuav li. Luag kom mus kev pem ntuj 3 hnub txog xwb los mam pub yuav kuv. Yog no kuv txom nyem npaum no kuv ua cas mus tau kev pem ntuj 3 hnub? Ua neeg yuav tsum khwv mus av 3 hlis thiaj tau noj lawm cas ho luag huab tais hais li. Neb yuav pab li cas niam thiab txiv lauj, thiab txiv huab tais nab lauj, thaum ub kuv tso koj nram lub pas dej ntsev lawm, koj yuav pab kuv li cas los pab lauj, tsis pab kuv tuag. Txiv huab tais dav, neb hais tias thaum ntawd muaj plaub neb mam pab kuv no, pab no ces nab nrov xib nram qhuav tsua tuaj txog ib liab ploog txij nkaus no ho, caj dab mas su sau su sau ho lub caj dab mas qab npoos no ho, dav nrov vwj tim qhov tsua tuaj txog mas cov txiv twg mas sab dhau mas txog, ua cas yuav hu wb kub luaj no Ntsuag, muaj num ob si. Nkawd, neb yuav pab kuv los tsis pab lauj? No liab wb coj niag tub nom mus tso pov tseg rau puag niag lag niag loog teb mus ua lag ua luam lawm, xyov nws ciaj los nws tuag. Ces liab coj kuv los mus nkaum nkaum ces wb los mus tiav hluas, kuv tiav hluas ces liab coj kuv los yuav tau niam huab tais ceeb tsheej lauj. Ces tam sim no wb los ua huab tais ntuj ceeb tsheej, tiam sis yawm txiv hais tias yuav kheev kuv poj niam yuav kuv mas yuav kom kuv mus kev pem ntuj 3 hnub txog mas pub kuv poj niam yuav kuv no. Ho yog hais tias mus kev pem teb 3 hlis xwb ces niag txiv qhev xwb tsis pub yuav kuv no. Ces liab hais tias yog li nyob kom wb rov mus nyob hav zoov no, liab mam nrhiav kuv noj no. Ces kuv tias, nco poj niam dhau lawm, yog ntawd pw lav tsuj lav npuag zoo tag npaum es poj niam wb mas tso me qhov ncauj sib neej ho me puab tais sib tub xwb mas kuv tseg tsis tau li. Neb yuav pab li cas lauj? Dav hais li no. Dav koj hais cas? Dav kuv tias dav koj hais cas? Kuv hais no xwb, kuv coj kuv pab txiv tub mus ntxuaj hnub ntxuaj hli kom huab dub huab doog laum lub hnub lub hli kom los nag lub cua mus xa ua nws yawm txiv tsev vau tag nrho xwb, ho dej mus nyab koj yawm txiv tho xwb. Liab na tias yog koj ua tau ntawd ces kuv mus ntsaum qhov zaj, kuv cov txiv tub ntsaum qhov zaj tag nrho kom dej puv kom nws thov thov wb mam tso xwb las. Ua li, nyob twj qhov no ne Ntsuag thiab liab lauj. Dav pab txiv tub nrov tig tim qhov tsua ces dav txhij dav pab txiv tub mas ya ntuj tsaus dua pem hnub hli ces huab dub huab doog, cua daj cua dub laum hnub hli xob nthe yim cuaj teg ces niam Nkauj Hnub nraug Hli tso yawm xob nthe nag daj nag dub mus nyab yawm txiv lub teb chaws ces vaj tse vau ib tog tuaj zuj zus dej mas nyab zuj los ces yawg zaj ntsaum qhov nab ntsaum qhov zaj tas ces dej puv yuav txog qab lawj ces yawm txiv tias ntuj thov, kuv tus me vauv thaum ub yuav tuaj hwj chim twb tsis loj luaj no kuv twb tsis muaj ntxhuav muaj ntxhw tua rau noj, tus no kuv yuav kom tuaj cas yuav hwj chim yuav loj lawm, tuaj tsis tas tuaj me ntxhais koj cia li yuav tus no mas nrog tus no ham nplos tua mas thiaj tsheej neeg. Tsis tas tuaj lawm na, koj tuaj los tsis zoo yuav tus no thiaj li hwj chim loj lauj. Thov lauj, yog li no mas nag tu rau tsis tas tuaj los tau no ces dav thim laub tis ces nag tu nrho ces yawg zaj nraum kiag dej nqig ces tseem ceeb yog tus no thaum vauv tsis tas tuaj lawm na me ntxhais koj cia li yuav tus no tsis noob neej ham nplos tua mus li lauj, es kom muaj noob neej rau lub ntiaj teb lauj. Npaum no xwb tsis tas tuaj xyuas kuv tuaj los kuv tsis muaj ntxhuav muaj ntxhw tua rau noj lawm lauj. Thov, nag thiaj dav tias nyoo lawm no ces nkawd ncaj qha rov los txog tias txiv nraug ntsuag koj rov mus yuav poj niam na, tau pw los zaum no mas tsis tas mus xyuas lawm yawm txiv nyoo. Liab koj mus nyob hav zoov ntsuag ua teb liab los ntais lub nyuag puav nyuag pob kws noj los nej ho txhob muab liab tua lawm thiab. Nim no kav liam ho dav ho los nqa tus puv nyuag qaib los yog khaj dav nqa ces dav nqa dav thiab. Ho tus twg ho ncaj nab nab ho no pom me ntsis los thaum nws yeej tshuav cawj tshuav chim thiab nab thiaj muab nws nplawm. Ces nim no npau suav pom nab ces yeej yuav tau tub tau kiv zoo nraug xwb nawb. Hais li no xwb txiv nraug ntsuag koj rov qab mus. Zaum npau suav pom dav los yeej yuav yog txoj phuam neeb ua neeb saib xwb nawb. No ces nkawd nrov ntug rov lawm ces txiv nraug ntsuag rov los txog ntsuag tias, nws huab tais tias, neb mus ib pliag neb twb los txog na, wb twb los txog tias, yog txiv hais tias kom rov qab los nrog koj nyob no kuv ntshai tsam koj tsis los, koj twb los ua laj tom ob los thiab tiag. Txiv nom, nkawd cia li rov qab mus ua hauv tsev ces pom vij tsam co co xwb ces ntsuag me tsis noob neej ces yug tau peb los zaum pawg lug qhov no xwb las, ces kuv tuaj nrog nej noj peb caug qhov no xwb.